Amarita ngo kutofu ya nyuna engere bogeka aye kurwe asi nindo chiko chinga nare ngine pigipigi alio tero kinda go chinga inde ngostokero mundu akongaka umutubo bokomba matera iguru kabunse ngo imokera iguru amakonyora basacha bambwatete bamurigete chitochi bakomita gabwe nyoro nyakerwechi obusio omotu bakanyakonya nyoko boko mowongo bakabwata bakambu noko boko bonombetere chumo kuro banago bakambwata bakambutoro muondindero bakamagonta bitara gochiabu alibono nkasine kogosogoli gochiabu bakanyakombwat kurumayane chitochi alimbwati terende nkaswai chayare nkabuwa nkaswai meiga yoba bwatekerenge kiabuno kyokomita Kire timauga nkabera iga nabo niwete bakondiki kapikira abo nkababo bakandiki bakambura alibono mbere tabo no nkayibuna amanyi nkangere boiteka mono nkangere bono korisi oro alibono rende bono nkarango kwirande mau nkaratiansoke nkare jirani ali nkabu tameroro norobokoni ibono kurumao ngosoka alinyore terenda bangwa nabo bakandorande bakanya komunyo bikurumane chitochi alisweto mochoyo gabuga nkabwata ngaswaini alibono monyenerenda bwatetaganya gukura muntu narore gaigo moibi gai kwabate yo monyene tinyi moibi alibono renda arangete chiama tuchigacha chiama turene nalichiatebete rende nundwe namba yo morugione alibono ngagete sebi ayo morugia jiterende nalibangi ndetule nyange na nyagitari ono nyange nagaiga tige tobo konyu gwe nyagitari mpate chibesa ono timbwa tibo konyu bondo ata sirete mama sirete nyinge ndoro mepo duina ono serikali yenyara konkonya umu MCA ito anyare ko manyama kana ayugo serikali nyare ko swaine otobato umu MCA ito Richmond manani anyare ko konya mwe kabana ito Simbarati adonya totwe women representative ito serikali bono ko saba enyako swabu emanye kyombe cy'abantu abagwita abantu indega to serikali tokonye asomo cyoyu na kamerete musibate oyu nalengo kuro moibi kongo kwenda kuchigekiri arende ngo nyakwabura gutyoro yuko matebi tiri moibi alibona fail akamburi ama ngayinkorukuru mugambiona ngamote mugambiona ambrosi alibabwatitaga mugambi ambrosi renda bakamwa kiresi na kitoko tamo mochyoyu ante bono bagacha bari bari ngomu egento namanyite bari bari ngomu reka chitochi baba ngomu tana baswete ande baganya komita gabu bakombo nyimo kwamanya kabatenge nje bari ngomu tana na inkonyara korunde ayo manyena sobete kuri nyomba manyena nere na yago akanya nere komite nyoro kurwabu agendo abasamaria bagacha mumo musibakyo yo muno mwako yo muno kibatebete kora mutya ubura manyinga turamanyanga irenda ari kurukurena agende umugambirende bamwakekesini ayo mugambi abatebetyo itanya ko nanya ko bamwibi ko bunyagitanya libagire to mu byona ryo mu byande tutanyagitanya
Tegabu akawata agacha oyo magateba tigangu turai agateba gaki tigangu enoni namba yesimi mwake mukana iungaki abatebi na itu na rieri basabete esimi bakongakera chinsa saa 9 chia kimani gabu kana ne pikipiki bako tukanyano ari siko gabu ara manyingo ari to imugete tukamuira nyangina abu no abo kurwanero bugima bwae sana no lingi bobena kende ntu abwa tukatema gusaba abairi gosemba tokonye rindakore atore kile story za inje tinye tai ana bana baskrebu na ya matoka naiba ebinte naiba mawati bana yengi ngine ninya saya bacha so ime ya nanga chinga toreka na tikiro boy iyi na ndio boy kanisa tina so kanisa agwa no mugambyo da ntumira abantu bantunguze bada gose na tikiro boy na bota na to Jiwa zamu. Itu ya ero e bangosa ata kana nje na la ekonyo kwambwa chinza de tokubwa nawe nao bwa abantu bajate na mega yana bange wage ya bide nao bwa ina saru Nasema nyakwanza moyo huiwa tunyadi nasema yeji ngoko bantu bako bachingo kokorwara bare tanyako bacha kono nyako tunaruko saba nasema yaba kambi bako atendeza unda abantu ba community agero so boyi mbozire nasema nyako ji stage nasema ji stage bako nyajingo ke kigote une kipiki umuntu mawanze kutana maguru goje chire mengora na matoka buna baba antu baiba ba kuine kama matoka ba bujisi kusi matoka ntuko nyanyoro ora chokwa tali toka echi ojitoka goiko ando chikoliri chisisto ase ba koineke wetu gotoka tena tukwa tena tos na bantu beke nyoro agaro tora goso boyombosi yes asama liye tengo rupa bantu kachiba sakiti ane kwa make aba murambara ba tukanje ba kweruka 24 brothers ere ba kweruka 42 brothers togo sababa menyi banya kwe abagambi babugeka manyakoe ward kuchakera chumatane toko ande nyumba se nyumba umuntu atwara rube asarwete n'abantu bari muno kokore chiro sambiri kogo itungira kwa urukibe kono ikamanga na itari ko chikobo asene nyakoe na bugisero ward no muntu ebintu bya bibere gore ebintu bya bwatu tubire muto chokori kisimi kegas na boko genda abagera obechigori tibamusocho batamete ebintu ebino bire police musocho mbya bwate tuwa na samanga na bera nyakoe mwana na tuwa bwato ibete kerobo wangambire kwandale kanisa wa mwabeira agende kanisa munatebire na ndege ntongo chikotebi na liotero 24 brothers no bakoba babeke nyarukanjira yatene nipakega abantu bamagutubuka kurikori baito muntu bwegari bayira kibesa no ino musubati ugoteneni ugoteneni egari ekarateneni egari abantu abatubuka kuroro sana baito muntu nabono baiteka muiso ndo magarigete bakamureri 150 ne fundi yangu rumosocho ya ire ekobeka tiles na umise tu akaurusiri ngeri stanesi na baibi abo yomobo kurubu nere tu abwatire bono ntego chikurara tutaita tosibinya kwa na bugisero go biyamono litanga ngo ku Pastor Makayo Siminyega enkambu Meroga omwana one anyoretwe kurunyakoe agekadiri otero akanyora bamura bakwiruka 24 brothers nabo bamubekerete omoto omoribonchera bakepigipigi ekagwa baganza kumoita bakamubutoro omotingiro magega ndio riang'akerete esimi agantebyanko aseinde bono nchuo onkonye nkagenda ororo nkanyora omosamari omuya bamuirire omochigete abunona moruseti nabo bamokebete omotingiro nanda moko bakamubutora nware nyagitari